Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara-saudara. Saya sampai kangen ini. Udah 2 minggu kagak syuting-syuting. Maklum, Bang Mateor banyak urusan. Sibuk apa bae lu? Lah, gua mah sibuknya perginya ke sono, ke Eropa, Belanda. Mau ngapain lu ke sono? Lah, elah, lu mau pakai kagak tahu kan gua tani. Gua mencari bibit kangkung, bibit bayam. Buset lah, jauh-jauh amat, di Grogol juga banyak bibit kangkung mah. Gila, namanya juga kita lagi ngagul, Mat. Oh, begitu. Eh, sorry, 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 sorry. Maklum, lu nggak nauin amat sih. Gua lagi ngagul. Oh, lagi ngagul, gua kira bener-bener. Iya. Ya dah, saudara-saudara. Bang Mateor mau ganti kostum dulu nih. Ya, kalau begini aja mah ya Bang Mateor malu, mana ketek kelihatan. Tonton terus Mateor. Udah, guys, lu pakai bewok, lu pakai noh. Oh, iya. Takut sore ini. Di batas kota ini ku menatap wajahmu, air matamu berlinang membasahi pipi. Perasaan gua yang di kaset mah enak banget ini. Wah, ini mah kagak salah lagi nih. Sebenarnya mah suara gua udah pas banget. Kagak salah lagi dah ini mah dah. Gitarnya nih pales nih. Ah. Wah, bener ini mah nih. Gitarnya nih yang pales nih. Besok gua beli ini sintong, mau gitar listrik yang bunyinya wow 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 wow, yang begitu. Biarin, kalau belum tahu aja, gua bisa main melodi nih. Karena dia udah tahu, bisa kepake gua. Siapa sih lagi nelpon? Wah, si Gilang. Loh, Assalamualaikum. Lu, hah? Mau main ke rumah? Deh, gua di gubuk nih. Lu tahu kan gubuk gua? Iya, itu jangan salah satu. Heeh. Lu sekarang di mana? Busut, kali gua udah di jalan. Nggak taunya masih di rumah. Ya udah, gua tungguin dah lu di gubuk. Iya. Oh, iya dah, heeh. Mandi dulu lo. Ya. Ya dah. Sip. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hah, bilang mau main. Buset. Nah, mana yang ditekan? Yang bunyi yang mana lah? Acak-acakan begini. Iya ya. Si Beto naruh pacul di mana ya? Gue jadi ingat pacul ini. Oh Betoy, lu emang karyawan yang paling rajin. Cuman pacul gua, di mana lu naronya? Wah, Betoy bener-bener dah. Mata rajin dia orangnya, naruh pacul aja. Sampai nyesek di mana tau? Ah, kebangetan rapih naruh paculnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, Pade. Mat, sedang apa kamu, Mat? Ini Pade nyari pacul, si Betoy naruh ininya pacul apa rapih. Iya. Kapan sampai, Pade? Tadi pagi, Mat. Tadi pagi. Iya. Ayo, Pade. Masing-masing cari dulu tempat duduk, Pade. Oh, iya. Tuh. Jadi kamu ada acara apa, Mas? Tadi Pade selamatan. Sama karyawan-karyawan. Ini segala ada bentuk pusaka. Ah, ini kolak biasa, Pak Deh. Oh, Ah, gitu. iya. Udah duduk, Pak Deh. Yo. Mas, duduk, Mas. Lagi kapan nyampe, Pak Deh? Aku dari kemarin sore, Mas. Dari kemarin sore. Iya. Oh. Aku sama dia, Mas. Emang ini siapa, Pak Deh? Ini anakku, Mas, yang tempo hari aku ceritakan itu, Mas. Oh. Namanya siapa? Marto. Ngarto. Iya. Cuman main koreknya, Pak Deh. Mantep, Pak Deh. Toh, yo. Ini Bang Mateor itu. Ya. Jadi ini sahabatnya Romo. Iya. Iya. Betul. Ini ngomong-ngomong ngopi dulu ya. Boleh, Mas, boleh. Saya bikin kopi nih. Boleh. Ini makanin tuh sambil makanin tuh. Iya. Sambil makanin tuh. Jambu ada tuh. Tok, mau ngopi nggak? Oh boleh, Bang Mas. Dari pagi aku gak ngopi nih. Belum ngopi dari pagi. Waduh, ya deh ya, tenang aja di sini mah. Nyantai aja kita. Mau ngopi, mau Boleh, Mas. makan. Romo aja kalau ngopi di sini dia, kalau numpang ngopi. Tuh, toh, dengerin toh. Jadi Bang Mas sudah lama kenal sama Romo. Wah, bukan lama lagi. Itu gara-gara waktu tempo hari selamatan tuh dia suruh baca doa. Iya, betul. Aku diundang di sana. Iya. Gitu ya Romo. Ini kopi apa ini? Ode, kopinya apa? Kapal api aja, Mas. Aku Tok. kapal api aja. Kapal api itu ya. Ya, berarti kita sama-sama kapal api nih pada nih. Iya. Tok, rokok tuh. Pade. Kamu habis pesta apa Boleh ya? ya, aku isep ya. Ya, Bang isap, Mas. isap. Ini Pade tadi habis ngeborongin daun singkong no, 3 kol. Hebat. Iya, jadi kita ini apa? Selamatan dah tuh Oh, gitu. sama Iya. karyawan-karyawan. Ya Iya. kan saya karena dapat banyak begitu Pade, kan ada si Mai, si Acul yang dikasih sama Pade. Oh, betul kan aku bilang apa, Mas? Itu Iya, cocok Pade. untuk kamu, Mas. Itu mantep dah Pade, mantep dah. Iya. Itu makanin lah itu. Iya. Jadi Tok, makanin. bisnisnya Bang Mamat dagang apa? Itu tani. Oh tani. Iya. Jadi Bang Mamat sekarang bisnis tani yo. Tani, cuman ya malum dah karyawan, punya karyawan. Walaupun kecil-kecilan juga karyawan ada 10. Yang penting halal Bang Mamat. Iya, itu dia yang kita cari. Berkah semuanya ya. Ini ngomong-ngomong kerja di mana, Tok? Aku nggak kerja Bang Mamat. Nggak kerja. Oh iya. Yang waktu tempo Arif Pade bilang kan dia ini ya sama saya. Iya, betul, Mas. Tuh, Pade kopi Pade. Oh, iya. Makanan tuh, tinggal Iya. makan tuh ya. Saya nggak nawarin lagi dah tuh, apa adanya aja udah. Diminum Tok, ya. minum, Bang Tok. Mamat. Minum. Waduh seger banget nih Bang Mamat. Iya sekarang. Mantep kan? Digubuk. Mantep banget Bang Mamat. Iya, bagaimana tuh kemarin hajatan? Alhamdulillah meriah, Mas. Meriah. Iya. Ada dangdutnya. Ada, Mas. Pokoknya mantap, Mas. Mantep ya. Iya. Orang mah nih bawa dari sini aja RO. Aduh, kejauhan, Mas. Di sana juga ada, Mas. Oh iya bener ya. Iya. Lu makanin tuh. Iya. Emang di sana nggak hujan, Pak Deh? Waduh, Mas. Kalau hujan mas semua rata, Mas. Di sana juga hujan, Mas. Wih, sini juga hujan, Pak Deh. Iya. Cuma aduh, Mas. Kenapa, Pak Deh? Sayangnya, Mas. Pada jebol, Mas. Pada jebol. Iya. Kan Pak Deh punya si Mayung. Ya si Mayung sih ada, Mas. Cuma dikarenakan aku punya banyak acara, Mas. Iya. Jadi aku nggak konsentrasi begitu, Mas. Romo sih dibilangin sewa panggung yang lebih bagus, malah panggungnya begitu yang disewa. Tapi bagaimana lagi? Aku kan pengen hemat begitu. Kan kesian tukang organnya jadi kelebu. Kelebu? Kelebu banget. Semuanya organnya keguyur air sampai ngebul itu loh. Sampai ngebul? Wih, itu loh, Mat. Mana mestinya mainnya sampai jam 12. Ini Iya. jam 10 udah nggak bisa main. Ya bagaimana bisa main, emang organnya kena air ngebul. Oh, Tuh, Mana? begitu, Mat, tuh. Dari pagi joget terus, Mat. Joget terus. Iya. Iya, itu pada di situ ada biduan yang aku suka. Tuh kamu giliran ngeceng bohai-bohai aja baru dah. Tapi giliran disuruh nikah enggak mau. Bingung aku, Mat. Ya dia masih milih-milih, Pade. Ya mungkin begitu, Mat. Kamu juga kemarin kan ikut joget juga kan? Nah, aku kan suka juga. Emang Pade joget juga kemarin? Loh, aku senang, Mat, kalau lagu dangdut tuh. Oh. Ngawur dong lu joget. Awer, Mat, udah habis-habisan aku, Mat. Habis-habisan. Iya. Habis berapa duit? Cuma 50.000 sih, Mat. Ya elah, elah, cuma 50.000 mah jangan disebut. Malu-maluin aja. Pikiran habis jutaan. 50.000 pakai disebut. Elah. Emang habis berapa duit tok, nyawer? Wow, saya harus banyak deh, Bang Mamat, gak kehitung. Habis berapa duit? Habis 1 juta saya nyawer. 1 juta. Tuh, pada kayak dia, boleh nampang. Cuma 50.000 pakai pengen nampang. Kalau dia kan bujangan, Mat. Kalau aku kan yang punya hajat, Mat, banyak urusan begitu, Mat. Jadi uangnya buat bayar ini, bayar itu. Kalau dia mah cuma mikirin buat nyawer gitu, Mat. Gitu ya. Iya. Iya, benar. Beda sama aku gitu, Mat. Itu sampai habis 1 juta. Kenalan nggak sama artisnya? Ya dapat, Bang Mamat, dua. Wih, banyak. Bagi ke satu. Wah, gak bisa, Bang Mamat, ini usaha aku. Lagi juga rumahnya jauh di Jawa. Iya, benar. Tuh, kalau di sana dia kerjanya begitu, Mas. Iya. Kalau sama cewek paling senang gitu, Mas. Apalagi ngeceng pohai-pohai begitu, Mas. Biarin Pak De, dia mah bujangan. Iya, aku mengerti. Iya, nggak usah sirik sama anak. Sirik sih enggak, Mas. Cuma emang dia kerjanya begitu, Mas, di sana tuh. Kalau kamu mau tahu. Gitu ya. Iya. Biarin Pak De. Yang penting mah duit sendiri, bukan duit boleh nyolong. Iya sih, Bener Mas. begitu toh. Iya, Bang Mamat, lagi juga itu kan duit aku. Lah iya. Iya, masalah kamu gimana itu? Nah, ini gara-garanya nih. Ini dia nih. Kenapa dia? Kami dikejar mati. Jaganya nggak bener. Emang lagi kemana lu toh? Kamu ngapain mati begitu? Aku ketiduran, Bang Mamat. Waduh, pantas aja Pak De. Dia ketiduran. Makanya itu kan peliharaan kesayanganku, Mat. Ya kesayangan sih, peliharaan kesayangan sih, kesayangan Pak De. Yang udah mati gitu mau dikata apa? Iya sih. Emang kami kesetrum? Iya, Bang Mamat. Kambing kesetrum di PLN. Dekat PLN. Iya. Tuh begitu, Mat. Kerjaannya tuh kayak gitu, nggak bener. Karena orang suka tidur begitu, Mat. Sanul tuh. Nul. Waduh. Apa, Mat? Itu teman. Oh iya. Sini sini Nul. Assalamualaikum, Bang Mat. Waalaikumsalam. Salam. Oh, Nul, kabar Nul? Baik. Duduklah sini. Iya, Bang. Duduk deh. Iya, Pak De. Motor taruh di mana, Nul? Aku bawa mobil lah, Bang. Wah, mobil. Iya. Lah hebat. Mobil apaan? Siapa Fortuner? Engkel, Bang. Engkel. Iya. Ya, Sanul. Bawa mobil engkel. Nih, kalau jadi anak cewek mah yang pantas bawa mobilnya Jazz begitu. Ini mah engkel. Hah, Nul, Nul. Enggak, Bang, bercanda. Aku bawa mobil motor. Dikirain bawa engkel, bener-bener bawa mobil engkel. Ini motor lu taruh di mana? No, di atas, Atas sebelah mana? deket warung. Oh, ya di situ mah aman dah. Oh, warung di sini. Iya. Aman dah situ mah. Ini dari rumah apa dari mana, Nul? Bang main, Bang. Pulang main. Iya. Ayang-ayangan mulu romannya. Iya. Oh iya, Bang, ngomong-ngomong ada jantung pisang. Jantung pisang. Iya. Emang sana doyan ada jantung pisang? Doyan, mami juga doyan. Ya, ntar coba dilihat dulu sono. Rebung doyan nggak rebung? Doyan. Emang ada? Doyan. Ada tadi mah dilihat mah rebung no 2 biji. Oh iya. Kalau doyan ntar digaliin. Kalau nggak ada kembang pisang mah, ya. Ya, Bang. Lupa ngenalin Nul. Siapa, Bang? Ini temen Bang Mat. Pada ngademin. Bewoknya aja juga tuh sampai jebros begitu. Iya, rasanya lu pengen gunting aja. Jangan, Dek. Ini perawatannya lama, Dek. Tas B-nya aja tuh. Udah gede banget nuh. Oh iya. Batu cincinnya. Cuman cemilannya nuh kalau pagi Apa, sore lengkoas. Emang Lah iya dia mah, aneh dia mah. Nah, kalau yang ini anaknya Pade nih, baru kemarin sore datang dia. siapa, Bang? Nama lu siapa? Boleh kenalan nih, Bang Mat. Lah, lu kenalan kan gua suruh kenalan lu. Sama aku Jimmy. Aku Bunga. Belagu. Oh, apa sih Rong? Oh, lagi usaha juga. Aduh. Iya, nama Narto pakai ngakuin nama Jimmy. Ini lagi nih. Nama lu siapa lu? Bunga. Bunga. Wah, nama Bunga. Ada-ada aja. Emang Minta apa nomor sih, Bang? telepon tuh ntar tuh. Oh, udah pasti Bang Mamat. Kalau ini mah jadi enak ntar kenalannya bisa di lewat HP. Udah, Mat. Aku mau pulang dulu ya. Pulang. Iya. Lah aja apa deh. Tok, pulang itu. Oh, Romo aku masih tetap di sini Romo. Oh, begitu. Ya udah. Aku mau pulang duluan ya, Mat ya. Oh ya udah Pak deh. Heeh. Ya udah. Aku titipin dia dia. Iya dah Pak deh. Ya, makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Pak deh. Yo. Sendal terbalik begitu masih. Tau lu mau jangan pulang dulu. Iya Bang, Tahu kan pulang? tahu Bang. Eh, asal deket jembatan gak situ? Ujung itu dia rumahnya. Iya Bang. Iya. Bunga, aku nanti minta nomor HP kamu ya. Iya boleh. Anak muda pakai minta tuker-tukeran nomor HP. Ya, dia datang lagi noh. Patricia. Siapa, Bang? Banci, manusia dua dimensi. Petri, sini lo. Yo, Bang Mat. Aduh. Hai semua. Hai. Aduh, dari mana ini? Jalan-jalan, Bang, biasa. Oh, iya. Duduk lah, duduk. Iya, Bang. Tuh, Tok, kenalin tuh temen Bang Mater tuh. Jimmy. Patricia. Patricia. Tuh lagi tuh, Petri. Bunga. Patricia. Nah. Lu ada apa ini lu datang sini? Kedatangan saya kemari, Bang. Minta tolong sama Bang Mat nih. Tolong apa? Ini minta dicatin gitar gue gitu, Bang. Minta dicetin. Iya, Bang. Warna apaan? Warna pink, Bang. Buset, pakai warna pink. Warna pink kan warna genit. Ya nggak apa-apa, Bang. Emang begitu, Bang. Ciri khasnya, Bang. Ya ntar kalau gua cat, lu kagak bisa ke pasar malam dong. Ya nggak apa-apa, gue libur dulu gitu, Bang, malam ini mah. Iya, cuma itu ntar lu tinggal ya. Iya. Kira-kira dananya berapa duit, Bang? Alah, udah nggak usah bayar-bayar sama gua mah. Banyak cat noh. Ya udah ntar gue beliin rokok aja deh, Bang. Ya, Lah. terserah lu kalau mau beliin rokok mah. Iya. Besok lu ambil dah pagi Makanya ya. gue minta tolong sama lu, Bang, nih minta dicatin. Iya, gua tolongin. Iya, Bang. Nanti ntar gua pokoknya rapi dah lu. Iya, Bang. Dia mah kan lu bisa ciptain lagu. Emang? Lah iya, coba aja ntar lu dengerin. Dia mah kan biarin manusia dua dimensi nih. Ih, ini mah dua dimensi mulu. Bel gua. Otaknya bisa banget dah bikin anuan tuh lagu. Kreatif ya, Bang? Ini kalau ngedengerin lagu dia nih, kita bisa tergila-gila non. Ah, masa sih? Lah Masa sih, iya. Bang Mat? Oh iya, coba aja ntar dengerin nih lagunya. Tau tong tau tong tau tong tau. Wih, pokoknya enak banget ah. Ketagihan lu ya, Bang? Ya iya, puterin. Gua pengen tahu. Ah. Nih temen-temen gua. Lu mah cuma minta lagu dong, Bang. Dari kemarin 2 kali kagak bayar lu sama gua lu, Bang. Iya, gua lupa. Nah, sekarang ntar gua nggak catin lu kalau nggak lu puterin lagu. Ih, dia mah ngancam-ngancam gitu. Iya deh, gua puterin. Iya, lu puterin ya. Tapi jangan lupa besok lu warna pink-pink. Iya, pokoknya gua catat besok. Iya, gua mau tambahin si Pinky ntar gitu, Bang. Nama siapa? Pinky gitu. Pinky? Iya, Bang. Maksud deh, cuman bas betok makin namain si Pinky. Nih, gua puter nih, biar pada percaya. Puter, Petri. Tiap hari aku berjalan kaki, deret deret deret, berkeliling ku menjemput rupiah. Dikit banyak semua Aku syukuri. Aku harus ikhlas menerimanya. Ketemu juga orang yang suka menggoda, bilang seksi, bilang cantik jelita. Pernah apes aku di satu rumah, yang keluar bukan orang tapi herdernya. Enak bener lagu lu, Petri. Tuh, mantep kan? Enak kan? Enak, Bang. Lah iya, enak kan, Bang? Enak banget. Lah Sampai iya. goyang. Nah, saking mantep ya. Emang nih orang gua dimensi ini emang paling bisa bikin lagu juga. Ih, dimensi mulu. Maaf ya saudara, udah sore begini. Ya maklum dah udah maghrib, emang syutingnya gua udah sore. Insya Allah besok ada sambungannya nih ya. Tonton terus Meteor. Mohon maaf ya, ini udah maghrib. Meteor mau pada pulang nih. Besok disambung lagi. Bener nggak, Berarti? Betul. Betul. Bener nggak? Betul, Ya betul. besok kita sambung lagi. Yang penting tonton dah, Mateo. Mateo.